Madainn mhath, seo mi a-rithist air Canaigh, Disathairne às dèidh a' Mhòid. Mar sin, tha mise a' dol a chur beachd no dhà a-steach dhan vlog seo mu dheidhinn a' Mhòid agus na beachdan agamsa. Tha am Mòd a' tighinn air adhart uabhasach math agus a h-uile duine ag obair cho cruaidh air, ach tha rud no dhà agam fhathast a' cur beagan dragh orm. Aon rud, chan eil mi a' smaoineachadh gum bu chòir na britheamhan aig na farpaisean mòra a bhith a' stiùireadh còisirean eile. 'S e saoghal beag a th' ann an saoghal na Gàidhlig agus tha a h-uile duine eòlach air a h-uile duine, agus tha, 's dòcha gu bheil e a' cur caran uallach air na britheamhan mar a tha iad eòlach air caraidean sna còisirean eile nuair a tha iad a' tighinn gun dèanamh nam britheamhan. Agus cuideachd rud eile a tha a' cur beagan dragh ormsa mu dheidhinn na farpaisean an seann nòs a-rithist. Dè th' ann an seann nòs? Agus bha mise a' trod ri beachdan aig feadhainn air Facebook an t-seachdain-sa mu dheidhinn, ò, dè th' ann an seann nòs, agus chan e òran seann nòs a tha sin. Dè th' ann an seann nòs? Chan e aon stoidhle a th' ann idir, idir, idir. Bidh sinn a' faighinn stoidhle bho Leòdhas, bidh sinn a' faighinn stoidhle bho Uibhist no Barraigh agus tha iad uile diofraichte. Cò tha dol a ràdh, ò, tha aon stoidhle nas fheàrr na stoidhle eile? Mar eisimpleir, bidh mise a' seinn òran à Uibhist a Deas agus 's e òran an t-seann nòs a bh' ann, ach ann an stoidhle gu math eadar-dhealaichte bho òran bho Leòdhas, mar eisimpleir, ach cò tha dol a ràdh chan e òran seann nòs a th' ann? 'S e dìreach stoidhle eadar-dhealaichte, agus tha tòrr stoidhlichean againne, so cò tha ceàrr agus cò tha ceart? Chan eil fhios agam, ach 's e sin am Mòd. Agus seo mi a-rithist ann an Taigh Chanaigh, àite sònraichte ri thaobh dualchas nan Gàidheal, agus tha mi cinnteach gum bi tòrr seinneadairean agus luchd-ciùil a' cleachdadh na goireasan, na h-òrain, na fuinn 's a h-uile càil a th' againne ann an Taigh Chanaigh airson a' Mhòid an ath-bhliadhna ann an Dùn Omhain. Agus dè fhuair mi an-diugh nuair a thàinig mi air ais dhan an taigh ach prògram airson Mòd ann an Dùn Omhain sa bhliadhna 1950, agus tha sin uabhasach math, ach 's e dìreach deagh eisimpleir a tha siud dhe na goireasan a th' againne ann an Taigh Chanaigh. Mar sin, chì mi sibh uile ann an Dùn Omhain an ath-bhliadhna. Tapadh leibhse.